Serdecznie zapraszam do odcinka 51 playlisty Mroczna Historia pod tytułem Pruska Wrona, część pierwsza. W poprzednim 50 odcinku opowiedziałem o stopniu Kadosz i historii masonerii we Francji. W tym odcinku opowiem o założeniu nowego zakonu templariuszy w połowie XVIII wieku. W rok po przemowie Ramseja, czyli w roku 1738, Fryderyk, następca tronu Prus, przyszły Fryderyk Wielki, który od 2 lat prowadził korespondencję z Voltairem, nagle zapragnął poznać tajemnicę masonerii. Do tej pory masonerię wyśmiewał jako dziecięcą zabawę, ale już w nocy z 14 na 15 sierpnia przeszedł pośpieszną inicjację w Brunswick. Ceremonia odbyła się nie w loży masońskiej, ale w hotelu, w obecności delegacji wezwanej przez grafa von Lippe-Buckeburga z Wielkiej Loży Hamburga. Dlaczego Fryderyk nagle zmienił zdanie i zdecydował się dołączyć do masonerii? W czerwcu 1740 roku, po wstąpieniu na tron, zainteresowanie masonerią nie osłabło i był w tym czasie przewodniczącym loży w Charlottenbergu, do której przyjął swojego szwagra i księcia Fryderyka Wilhelma z Holstein-Beck. Na życzenie Fryderyka baron de Belfield i jego tajny doradca Jordan założyli w Berlinie lożę Trzy Globy, która do roku 1746 miała pod swoją jurysdykcją nie mniej niż 14 lóż. W roku 1740 Voltaire w odpowiedzi na pilne zaproszenie złożył pierwszą wizytę Fryderykowi Wielkiemu w Niemczech. Podobno w tym czasie Voltaire nie był jeszcze masonem i został zainicjowany dopiero w roku 1778, kiedy został przyjęty do Loży Dziewięciu Sióstr w Paryżu. Istnieje jednak możliwość, że należał do innego zakonu masońskiego. W każdym razie wizyta Voltaira w Niemczech zaowocowała 2 niezwykłymi wydarzeniami w masońskim świecie Francji. Pierwszym z nich było ustanowienie stopni dodatkowych, a drugim było przybycie do Paryża masońskiego delegata z Niemiec nazwiskiem von Marschall, który przywiózł ze sobą instrukcje dla nowego, a raczej odrodzonego zakonu templariuszy, którym próbował wzbudzić zainteresowanie księcia Karola Edwarda i jego zwolenników. Około 2 lata później po von Marschallu przybył baron von Hunt, który został inicjowany w 1741 roku do 3 stopni rzemiosła murarskiego w Niemczech, a teraz przybył, aby wstąpić do zakonu templariuszy w Paryżu. Według relacji samego von Hunta został on przyjęty do zakonu świątynnego przez nieznanego rycerza Czerwonego Pióra w obecności lorda Kilmarnocka i został przedstawiony jako wybitny brat księciu Karolowi Edwardowi, którego wyobrażał sobie jako wielkiego mistrza zakonu. Jednakże książę Karol Edward zaprzeczył później wszelkiej wiedzy o tej sprawie, a von Hunt przyznał, że nie znał nazwy loży ani kapituły, do której został przyjęty, ale że był kierowany z ukrytego ośrodka przez nieznanych przełożonych, których tożsamość była związana tajemnicą. Być może opowiadanie von Hunta było tylko pułapką, aby skłonić księcia Karola Edwarda do wstąpienia do nowego zakonu niemieckiego, co zapewniłoby poparcie dla sprawy Stuartów pod przykrywką reorganizacji zakonu templariuszy, który, jak twierdził Hunt, był w posiadaniu prawdziwych tajemnic przekazanych przez rycerzy z XIV wieku. W celu rehabilitacji zakonu templariuszy von Hunt oświadczył, że wszystkie oskarżenia wniesione przeciwko zakonowi przez Filipa Pięknego i papieża opierały się na fałszywych oskarżeniach przez 2 rycerzy o imieniach
Nofodei i Florian w ramach zemsty za pozbawienie ich przywilejów w zakonie w związku z popełnionymi przez nich przestępstwami. Według Lekutu de Canteleu von Huntowi w końcu udało się po klęsce w bitwie pod Culloden przekonać księcia Karola Edwarda do wstąpienia do zakonu. Jednakże w 1751 roku, kiedy von Hunt oficjalnie założył swój zakon templariuszy pod nazwą Ścisłego Przestrzegania, książę Karol Edward nie odegrał żadnej znaczącej roli. Potwierdzają to słowa pana Golda. Nigdy nie było śladu intryg jakobińskich połączonych z naukami o ścisłym przestrzeganiu. Dla wyjaśnienia, w roku 1745 w Szkocji wylądował książę Karol Edward Stuart, pragnący odzyskać królestwo dla swego ojca Jakuba Edwarda, którego ojciec, król Jakub II, został wygnany z Anglii w roku 1688, kiedy rządy objął Wilhelm Orański. Bitwa pod Culloden była zbrojnym starciem pomiędzy Jakobitami wspieranymi przez wojska francuskie, a wojskami Jerzego II, panującego króla z dynastii hanowerskiej. Bitwa miała miejsce 16 kwietnia 1746 roku na błotnistym stoku w pobliżu Inverness w Szkocji. Zakończyła się zwycięstwem wojsk królewskich i porażką wojsk księcia Stuarta. Jakobici popierający kandydaturę Stuarta, zwanego przez nich królem za morzami, biorący udział w bitwie pod Culloden, wywodzili się głównie z klanów szkockich górali. Zakon ścisłego przestrzegania był w rzeczywistości czysto niemieckim stowarzyszeniem złożonym z osób z klas intelektualnych i arystokratycznych, naśladujących dawne zakony rycerskie, nadając sobie tytuły rycerskie. Oto fragment listy członków zakonu ścisłego przestrzegania z tytułami rycerskimi. Karol książę Heski, Ferdynand książę Brunszwiku, pruski minister von Bischofswerda, baron de Wechta, Christian Bout, radny poselstwa w Saxe-Gotha, von Haugwitz, minister gabinetu Fryderyka Wielkiego. Jednak zgodnie z deklaracjami zakonu, oficjalni przywódcy, rycerze Księżyca, Gwiazdy, Złotego Słońca lub Świętej Góry byli po prostu figurantami. Prawdziwi przywódcy, nazywani nieznanymi przełożonymi, pozostawali w tle, bez tytułów rycerskich, ale sprawujący najwyższe jurysdykcje. Zapowiedzią tego systemu byli niewidzialni z XVII wieku różokrzyżowcy. Jednak tym razem, zamiast nieuchwytnej grupy, o której istniała tylko mglista wiedza, pojawiła się w świetle dnia potężna organizacja kierowana najwyraźniej przez wpływowych ludzi, będących pod rozkazami ukrytych wodzów. Mirabeau opisał pojawienie się tych tajemniczych dyrektorów w następującym fragmencie. Około roku 1756 pojawili się, jakby wyszli spod ziemi, mężczyźni wysłani, jak mówili przez nieznanych przełożonych i uzbrojeni we władzę zreformowania zakonu i ponownego ugruntowania go w starożytnej czystości. Jeden z tych misjonarzy imieniem Johnson przybył do Weimaru i Jenny, gdzie osiedlił się. Został przyjęty przez braci, których skusiła nadzieja na wielkie tajemnice, ważne odkrycia, o których nikt przed nimi nie wiedział. W rękopisach księcia Hesse, opublikowanych przez Lekutu de Canteleu, jest powiedziane, że człowiek o imieniu Johnson lub Johnston, który ogłosił się wielkim przeorem zakonu, był Rzymianinem o nazwisku Leicht lub Laucht. Gold twierdzi, że naprawdę nazywał się Laucht lub Becker,
który twierdził, że jest Anglikiem, choć nie zdał języka angielskiego. Pan Gold opisał Johnsona jako wytrawnego łotra i bezkompromisowego włóczęgę o niemal odrażającym zachowaniu i braku wykształcenia, ale obdarzonego bezgraniczną bezczelnością i niskim poziomem inteligencji. Sam von Hunt po skorzystaniu z usług Johnsona uznał go za zbyt niebezpiecznego i nakazał jego aresztowanie, którego dokonał jego przyjaciel, radny von Pritch. Johnson został uwięziony w zamku Wartburg, gdzie nagła śmierć zakończyła jego karierę. Wydaje się, że Mirabeau nie miał racji, wskazując na Johnsona jako jednego z nieznanych przełożonych, którzy bez wątpienia byli ludźmi o szerszych horyzontach niż wspomniany bezkompromisowy włóczęga, który mógł najwyżej zajmować jakieś podrzędne stanowisko w ścisłym przestrzeganiu. Tak więc Fryderyk II Wielki, król Prus, niespodziewanie zostaje masonem i wkrótce w Berlinie powstaje loża Trzy Globy. Niemiecki baron von Hunt zakłada zakon templariuszy pod nazwą ścisłego przestrzegania, których członkom nadawane są tytuły rycerskie. Jednakże nieznani przełożeni zakonu nie posiadają żadnych tytułów. Pojawia się również Rzymianin Johnson, którego rola w zakonie pozostaje tajemnicą i którego kariera kończy się śmiercią w więzieniu. Dziękuję za wsparcie mojego kanału przez Buy Coffee 2, link pod filmem. Na tym zakończę odcinek 51, w którym opowiedziałem o historii założenia nowego zakonu templariuszy w połowie XVIII wieku. Serdecznie zapraszam do odcinka 52 pod tytułem Pruska Wrona, część 2.